APHLC Women Wings in Church Kakurong Pipipen Law Secretary Samson Teronangbong Ninga Chahangpura Social Media at Chitayalong Nong Nukejo Kun at Mapan FIR Kipida Social Media at Chitayalong APHLC Women Wings in Church Kakurong Pipi Lapan Law Secretary Samson Teron at Mapan Nong Nukejo Aputak Dipu Police Station along Lamhoy Mati FIR Kipida Kedam Tangar ni Sia Prang APHLC Women Wings in Church Pen Law Secretary Samson Teron at Angbong Ninga Chahangpu Akoy Piponsi Social Media at Chitayalong Pachatang Prupno Laso Jok Echahakarot Lapen APHLC Claim Bang Angbong at Anta Manghuprong Si Pupu Birta Chehumpon Bonta Bangso Anong Nolake Non Malog MLA Ingleng Sanghupen Inudanim Sopi Angbong Alamki Kidib Joy Pen Patini Det Jephat Mate Alamki Kipaday Virgi Aphansi Latum Kabor Ipura Terangki Angno Thanpong Lasi Labang Troxy Nerkep Atum Social Media at Chitayalong Kepachon Lapen Keshera Tumapan FIR Pipon Loputa Law Secretary Samson Teron Jaipo Social Media lang takelong tahaypo ito maman kito Sir Samson Teron Law Secretary Lapen Nilipan Pinila BJP Alam Tabatum Nilitumapan Meme hinono social media lang nang pachekhang la so puthak sinilitum lawa ajo por sa minitum da andang nang koklo pata penili chichini ne la pen menerno poran sinilitum labang so birta chelong lo la penilitum meeting do bom pena join nilitum porteng pen analo porban nilitum dak thana long bang nang pali thek thedalo nilitum meeting tang pen mithang hem sa minon nilitum chililong lela pini long BJP tum ka cheplang a ot kilang no Labang so ot kilang no ke pa bin je phan se pini nilit tu ma phana son son nong no nang ki ju ke lake nilining duk pik an lapen ke klan be ka bang phan sa menili alang li phan ke nili ke hir ju no se ki pigang tu nili mithanga chor do la halo nili mithanga chor ke nili mithanga sumar do nili mithanga purial do pini lat tu ma phan amahang ka pang ting pon kumar lo BJP ai kisal ke klema tum halo la si alang li tu ma phan bang ke so dak pen alang litum la puson asai lang no nang claim puthak bang ke insai vek nang ji la pen chini se ke me neli la bang so APHLC political party long ki do na bang ke pini ne hema sor dolo alang li long pen li permission long pa meka neli meg lang no lang no neli ke claim je phane la bang so party long neli ki dun gali mi thanga det mi thanga long wi ki velo po la bang so ka chimatha la bang so sentiment pana joy nesin pini ni le bang so ken kam APHLC party long neli ken kam ka chi jordan Nili phana son son la puson nong no nang ki ju ke ami thanga tum ka chiplang ke chuk che jo apot si ami thanga tum chiplang dar pose nili phan sta me la puson nong no nang ki ju pusi nili ke hala na nili phan la bang so a photo nang ka bonai ve ka bang phasa nili jong tung la si nali tum ko man na ke claim tum an nili tum la dak non police station along FIR na pi along nali tum ta phopo nali tum ke claim ka hen no son thak thak nali tum ta me non ke phopo la hello nelihin pen ki puang tung mage la pen kar biang long ara to ana tum sa me mang huri donat tum nilitum ki ahok pet khai phan se ka chi song oposi nilitum phan nong no le nang pinon ajal le nang pinon nilitum ke ka chi song bang tonte nalitum ning binang ni ahok pet king kam sini tum chi george la pen ke ituma ki mang chun chi ti ka bang ki nitum ke tonte la hello la pen la non la nilitum phan hedi nang ki vi tab na ki vi phru tum phan hedi ho la tum phan mang ke arona teng pen sai long vek na ji ing sai long le pote nilitum ke nalitum phan nang chi song vek ji nalitum a ot up door la nalitum ke claim ke dam ke chok che por ke nalitum che lar vek nang ji arona teng pen nalitum phan nang sai long vek nang ji la hello len pen ke non ni hema sor pan sami apang pang sami nili son ke claim ke dam sami theklong lang si nalitum akoy ke pidang ke chok che si nalitum sami la ke claim Kedam sami la claim pamekanangi dam pamekanangi la pen ke la masih ke claim ma la ke nebek nangi la pen inang vek nangi alang tumpan asi sodak pen alang tumpan ing sai vek nangi asi nili lapan si nilam pengkok mangkok puthak ke la puhen lo bini orpai krisi malom Jadi tum dah dapen cicini ni athema pini ada dapen dami ni tum border areas long si meeting tu dam itum APHLC meeting si tum kidam masih cicini ni methang dami masih hadak ni WhatsApp long personal
nang lo si lason screenshot apot masih lason koson se ceplang lo masih metha cemang huak lo lasi alam the bangke non arni kang samba ajo pon itum ke wangnang ko ke lain lo nilitum APHLC ke claim ke dam ke misen pen apot radaphan ahogalam ke than kangthur pen apot aning nang ke sudun jasmet BJP along ke claim bang thu atum IT cell buka cikrong atum nilitum la puni sangpi alangli kakurong pipilo women wing in charge alangli penilitum bahini phansi mane marital affairs asonsi do pusi hada ke pachit hang kaidit pami sinilitum phan apotu bichom sila poson nang claim tasinon aju nilitum ke bang nang ko kaputha ke lahen lo kalprit phan nilitum la amen dak ni yang nang than thelo bang nerke bang sirke bak do latum phan amen tok lablo dak FIR nitum dak lorong sodak di Futhana long si police station long si nang thonet lo penon nili la thana abrenda long masinon karjab lo la pose la tum phan itum ka chuning ria tengke la tum phan Facebook long kona naman itum phan WhatsApp long tame ka circulate la so link anda nitum tekang lablo la pen la tum phan prabjin pen nep nangji pusi nil tum FIR long tame tokon lo 356 BNS ateng pen la pen akaprek aron ateng pen a section kipa bondum do haladak ateng pen sila tum phan nep nai pusi tum titika lapen nomor ini bang pacini kang tumbang lahen lo karbiang long arat pan non alom BJP along MLA itum chini hurlo Vidya Singh leng MLA lo adak dipu constituency ILC ben selang karjadun lo alangli video non malom circulate pig lo pornographic video anu tinda kibi thi mana chini lab lo ke circulate therak me alam de labangso a video ke circulate pe na potsi BJP tum IT cell pen chenglok BJP leaders atum amhang char thai non malop la nini thoma por ho katherak la tum samri la sila bang so attention ke divert je phansi nile tum thang ke claim ke chok che adai do be pin tum phansi nile tum aphanang ke box se isu ka divert je phan kabori la sin nile tum la so nile tum phanang nang claim apot BJP leaders ba la IT cell tum phan tum condemn lo la pen lo teng pen la tum phan BNS ateng pen la tum phan BNS ateng pen nep nangji arrest nangji la pen arona teng pen la tum phan punishment pinangji pu joksi nil tum ajo sitame la dak nurulang so thana di fulong ne tum FIR nang pinakong